Zoba. Okokuqala, abafundi bazoba into eqala okanye ebandakanya isandi ekugxilwe kuso. Okwesibini, igrafimi ekugxilwe kuyo ibhaliwe ecaleni komzobo. Okwesithathu, imizobo yenziwa ezincwadini zokusebenzela zabafundi. Sizozoba umfanekiso onesandi uva. Ivili. Ivuvuzela.